Sorry, že neviem tak krivo, ale... Ideme do parku, Miša. Míša, tam je hovno. Kde? Je. Máš už na rifle. Vzadu. Prešla si cez sklo. Kde? Nerobíme si s teba piču, vôbec ne. Ale nebal, že prešla cez sklo, tak sa pozri. Nevidím. Tu sa otoč. Poďme tancovať. Miša, Deniska, láhni si. Denisa, láhni si tu. Láhni si, dám ti kilo. Kilo ti dám. Dáš mi kilo? Áno. Dám ti, ale dám ti kilo múky moja. Dobre som s tebou vyjebala. Dominika, na čo máš tam krv na stehne? Ne na druhej strane. Ne na tom druhom stehne. Akože ty sa stiažuješ na komára? Na tomto stehne z druhej strany. Prosím ťa, dáš mi to dolu? Ne, dáš mi servičku. Nemám. Otri to svinou. Mojou, ty pič. Počkaj! Denisa, prvýkrát ťa vidím najebanú. Nie mi pleskla posy, nech poúspeňme. Ideme do parku. Skoro si lišla Denisi display. Domči, usmej sa do webkamery. Ona ťa ľubí, Domčajti ju. Domča, ľubíš ju? Ja ľubím teba, Miša. Nohe. Miša, nohe, ty piča. Ne, prosím. Ale to si zaprašená, nezajebaná. Piče! Prepáč! Ja som nechcel, daj hore. To je nuda. Máš dobrého Sonyho. No vstávajte, bo máme robotu. Čak si to uvedom. Brácho, neotravu. Deniska má aj tak najlepšie. Biele. Biele, čisto biele. Ona bude mať čierne. Ona má žlté. Miša, jaké máš tangače? Biele. A ja mám. Aké máš? Priesvitné. Ideme.